En couture. Ông chung đình bệ cả to cái chấm nạc ca này để thi sạm nạc ca sạm nạc ca này thay ni ông chung bệ phơi sạm nạc ca sẽ đập tới khay cầm sạ xây bệ chức quân em phương hay bệ chức quân em phương cứ ông như vậy ban nhị môn bệ ông một chỗ rùm một cặp đo tới khay cầm mà đoàn hới cả pì sạp đà và lòng tứ phần té đại sa pì bì lìa ត្រូវធ្វើសកម្មភាពបន្ទាប់នោះស្ដាប់សក្កិកម្មអ្នកជំនាញអេលីសាបេតបេខឺអង្គជំរះបានស្ដាប់សក្កិកម្មរបស់ព្រះអង្គទីហើយអង្គជំរះបានប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកិច្ចនិងសួរសាវតាព្រះអង្គរួចហើយហើយអង្គជំរះនឹងបន្តផ្ដល់វេទិកាជូនទៅភាគីពាក់ព័ន្ធដោយមានបាច់សួរអំពីប្រវត្តិសាវតានិងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកិច្ចក្នុងការចូលរួម ទូនក្នុងឋានៈជាសាក់សីនៅក្នុងដំណើរការនីតិវិធីជំរុញជំរះទៀតទីលោកស្រីសែកុមធីលារីការអំពីស្ថានភាពវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះក៏ឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមាន ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសកម្មការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនចោតចោតនួនជាបានប្រកុលដល់កឡាមជីរួចហើយសាក់សីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្កិកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺព្រះដេចគុណអែមភឿងព្រះដេចគុណមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មការនេះឌីអែសាក់សីបំរុងសម្រាប់សកម្មការនៅថ្ងៃនេះមានសាក់សីដែលមានរហស្សនាម PTCW 9330សាក់សីរូបនេះបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលមិនដឹងរដ្ឋបវេណីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីរូបនេះនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដែកនៅម៉ោង10ព្រឹកនេះមុនពេលមកដល់សក្កិកម្មសូមអរគុណលោកប្រធាន បាទអរគុណលោកត្រីថែកពធីឥឡូវនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី16ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015ដល់5ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះវិលមុខមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាព ឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពនាពេលខាងមុខខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី16ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015ហើយគាត់បានបញ្ជាក់ថាមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់បានជម្រាបអំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធិនេះហើយថាការលះបង់សិទ្ធិនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬក៏សិទ្ធិក្នុងការជំទាស់នឹងភស្តុតាង នៅក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសកម្មភាពឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី16ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015បានគាត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជា ជាទូទៅគឺมันមានអ្វីប្រែប្រួលទេមានថ្ងៃនេះក៏មានអាការៈឈឺចង្កេះខ្លាំងវិលមុខมันអាចអង្គុយយូរបាននឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៥សូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យគាត់នៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយនៅខាងក្រោមសាលសកម្មការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 65 ព្រមនៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជានៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់យកពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះដោយលោកនន់ជាលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មការនេះហើយប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រា
នៅថ្ងៃនេះមានបញ្ហាធនធានអ្នកបកប្រែដោយសារមានបញ្ហាសុខភាពដូច្នេះអង្គជំរះនិងអង្គភិបាលបកប្រែភាសាប្រឹងសរុបរួលដើម្បីឲ្យដំណើរការសម្ណការអាចប្រព្រឹត្តទៅបានដូច្នេះសូមអភិគីពាក់ព័ន្ធមានគណៈមេត្តាធ្វើការតាំងសំណួរដេញដោលឲ្យបានយឺតឬក៏មានការដកឃ្លារវាងចម្លើយនិងសំណួរដើម្បីសម្រួលដល់ការបកប្រែភាសានឹងឲ្យបានពេញលេញល្អ ក៏ខំថាលោកលោកស្រីនឹងមានការចង់អារម្មណ៍នឹងយកចិត្តទុកដាក់លើបញ្ហានេះផងដែរនៅក្នុងរំលងពេលពិភាក្សាដេញដោលថ្ងៃនេះហើយជាបន្តទៅនេះអង្គវាផ្ដល់វិធានការជូនទៅក្រមសហប្រញ្ញាដើម្បីសួរដេញដោលសាក់សីប្រជាជនឯមភឿងមុនភិគីដតេទៀតនៅរឿងក្តី Good morning, Mr. President. Good morning, Honorable Mr. President. I'm sorry to stand up. You might recall, 2 weeks ago, I stood up as well, asking clarification about four new statements four statements coming from the investigation of case four. I asked for clarification and I asked on the 26th of April 2015, I have the transcript in front of me, English ERN 0106091, French 0106029-3-4, and Khmer 0106086087. I asked, and I literally, and I read now from the transcript, I say my second question would be if these four statements, the release of these four statements, is that's it, or are there more to come in relation to the second? End of my own quote. The prosecutor, Mr. Lysak, replied, and I will read his answer to you again. He says the following, and I quote again. There have been some additional statements. None of them, to my knowledge, involve trial witnesses, but requests have been made. And when authorization is provided for these new statements, they will be disclosed too. But they do not relate to trial witnesses. And then he says, and I quote, it's a pretty small number to my recollection too. Last Friday, we were informed by the prosecution that another 20 statements coming from case 4 will be served upon us this morning. Nobody came, so we didn't receive them yet. I'm not sure how the 20 statements relate to a pretty small number. But what is more concerning is that there is a strong rumor, I don't know if that is correct, but that there are in fact hundreds of statements coming from case 4 are underway to be added to the case 4. If that is true, I think we are still examining witnesses. Hungarian or Italian sausage, a salami tactics, feeding it in small numbers, or is there something else going on? I would really like to know, because it potentially could affect this witness, I don't know. It could affect the next witnesses, I don't know. But if it's true that hundreds of
case for statements are coming out, I think that is unacceptable. And then we need to, maybe, I don't know if you will, but we need to possibly request for suspending the proceedings until we are able to read all those statements. So again, apologize for bringing this up now, but I think it could potentially relate to this witness. That's why I'm asking this question. Merci Monsieur le Président, bonjour à tous. Je ne peux que m'associer au nom de l'équipe de Monsieur Kyo Sampan aux observations de mon confrère Copé. Il y a un vrai problème au niveau de la préparation des équipes de défense. Nous avons bien compris lors de l'intervention de Monsieur Lissac la dernière fois qu'il estimait qu'il n'y avait qu'un petit nombre. Ce nombre grossit de jour en jour. Nous n'avons aucune visibilité sur le nombre exact de déclarations qui sont à venir. Je pense que ça, c'est un point. J'ai bien compris qu'il faut l'autorisation des couches d'instruction, mais les procureurs doivent savoir exactement quel nombre ils ont demandé de déclarations en vue de communication. Ça, c'est un premier point. Le deuxième point est que des deux côtés de la barre, nous n'avons pas forcément la même vision du dossier et la même vision de ce qui est pertinent. Donc peut-être que du côté de l'accusation, ils estiment que certaines déclarations ne sont pas utiles pour les témoins à venir. Ça peut être une autre position de la défense. Et tant que nous n'avons pas en main ces déclarations, tant que nous ne les avons pas lues, tant que nous ne les avons pas confrontées avec la preuve que nous sommes en train d'étudier, nous ne serons pas en mesure de faire notre propre opinion. Donc là encore, j'insiste sur le fait qu'il s'agit d'une question de préparation de la défense pour une bonne conduite du procès dans le cadre du contradictoire. Je sais que de l'autre côté de la barre, on nous a souvent mis en avant cette question du contradictoire. Elle se pose également de ce côté-ci de la barre. Donc, nous demandons que du côté de la Chambre, il puisse y avoir une demande de clarification sur le nombre exact de documents qui vont être communiqués en tout, ou dont la communication a été demandé aux coaches d'instruction de façon à ce que nous puissions nous organiser dans le cadre de notre travail de défense. Merci et bonjour, Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, et bonjour à toutes les parties. Tout d'abord, je tiens à déplorer que ce débat ait lieu alors que finalement nous avons peu de temps pour interroger ce témoin et qu'il est déjà maintenant 9h20. Mais je comprends qu'il y a un souci du côté de la défense, certainement. Maintenant, il nous paraît complètement déplacé de parler de tactique ou de rondelles, de saucissons, etc. Les coprocureurs ont une obligation de communiquer aux parties les procès-verbaux qui pourraient avoir un rapport avec le dossier 2, à la fois parce qu'ils peuvent contenir des éléments à décharge et également parce qu'ils peuvent concerner des sujets qui sont débattus devant cette Chambre dans le dossier 2-2. Nous ne maîtrisons pas l'entièreté du processus, comme vous le savez, et c'est un processus continu. Nous continuons à recevoir des copies de procès-verbaux de manière continue, ainsi que des traductions, donc il n'est pas possible de donner des chiffres immédiat et définitif. C'est un processus continu. Deuxièmement, il ne s'agit pas de tactique, mais nous dépendons de l'autorisation des juges d'instruction de divulguer certains de ces procès-verbaux. Et donc, nous ne pouvons pas aller plus vite que leur capacité d'analyse. Voilà. Alors, nous serons prêts, bien sûr, à clarifier tout ce que la Chambre voudrait savoir. Mais je tiens à attirer l'attention des parties sur le fait qu'il s'agit d'un processus continu, qu'il ne s'agit pas de tactique, que nous faisons tout ce que nous pouvons pour divulguer les procès-verbaux pertinents aux parties en temps utile et le plus vite possible. C'est tout ce que je peux dire à ce stade, Monsieur le Président. Je vous remercie, Monsieur le Président. Une remarque très courte, puisque nous sommes exactement dans la même position que les équipes de défense
relativement à ces documents, nous n'avons pas accès à l'instruction du dossier numéro 4. Donc nous n'avons aucune visibilité sur les documents qui nous sont produits. Nous sommes vraiment dans la même situation que nos confrères en face. Ce que nous pensons de ce côté-ci, c'est qu'il est essentiel à la manifestation de la vérité que ces auditions soient produites, qu'il nous incombe de nous organiser pour que nous puissions utiliser ces documents en temps et en heure, et nous nous opposons de ce côté-ci de la barre à toute idée de suspension pour permettre aux parties de lire ces procès-verbaux d'audition. Nous considérons qu'il est important que le procès aille de l'avant et que tant la défense que les parties civiles s'adaptent, c'est bien évidemment pas facile, mais s'adapte à ce processus de divulgation qui est en cours pour que le procès puisse aller de l'avant. Je vous remercie. Le président de la République, je remercie fully the investigating judges or legal officers working for the government to review these statements, these documents, but surely the prosecution knows how many documents they requested to be reviewed. I mean, there's a process of reviewing, but there's also a request. So is the rumor correct that there are in fact hundreds of statements coming our way or not? And if not, what is the number we're talking about? So I think the prosecution would be very well capable of giving an answer to that very concrete question.
ជូនវេទិកាទៅជក្រុមហ្វិនដើម្បីសួរបញ្ជាក់ភ្លឺលើបញ្ហានេះឲ្យបានច្បាស់លាស់សូមជញ្ជួយលោកស្រីជក្រុមរ៉ូឌីហ្វិន The first question is to counsel. Might have been a translation issue. You mentioned an ERN. That was a reference to your original question in court. Is that correct? Refers to this witness only. Franchement, à ma connaissance, Madame le juge, non. Il n'y a pas de déclarations qui vont être soumises, qui devraient avoir une répercussion immédiate sur le témoignage du vénérable aujourd'hui. So much for this witness. Now for the general situation, which is obviously unusual. And fluent and potentially problematic. Our first question is, and I'm not sure you haven't answered it anyway, but how many, can you make an assessment or are you aware how many documents will come for us thing to come? Madame le juge, je n'ai pas ces chiffres en tête. Si on m'avait envoyé un email, on aurait pu préparer et donner les chiffres exacts. Je ne les ai pas, mais je pense que notre bureau pourra les fournir par email à toutes les parties, aux juges, dans le courant de cette journée. Je sais qu'il y a un certain nombre de procès-verbaux qui concernent les sites de travail, donc le prochain segment du procès, qui sont toujours en révision, en analyse du côté des juges d'instruction. Et ça fait, je crois, plusieurs dizaines de documents, près 60 si je ne me trompe pas. Mais pour le reste, globalement, je ne pourrais pas vous donner un chiffre exact, je risquerais de me tromper. And I understand the investigation in these cases is still ongoing. To the best of your knowledge, the interviews produced now or in the next months, will they impact on case 2? So can you say with any certainty how many documents are actually affected at this point in time? Madame le juge, il s'agit du secret de l'instruction. Nous n'avons pas accès à ces informations de la part des juges d'instruction. Ils protègent leur instruction, ne nous communiquent pas ce type d'informations. Ce que je sais, c'est que probablement il y aura un certain nombre de procès-verbaux qui pourront avoir trait au mariage forcé, qui devrait encore venir dans les semaines ou dans les mois qui viennent. Mais à part ça, je ne sais pas. Je pense que cette question, il n'y a que les juges d'instruction qui pourraient y répondre. Well, as mentioned, this is slightly unusual and fluent and potentially problematic situation. The Chamber will consider how to deal with it generally. As to this witness and based on the information we got from OCP, we'll go ahead. Your second question is to counsel. Might have been a translation issue. សូមគោរពលោកប្រធានអង្គជំនុំជម្រះសូមគោរពលោកលោកស្រីដែលមានវត្តមានទីនេះសូមថ្វាយបង្គំព្រះអង្គអែមភឿងខ្ញុំប្រកាសណាស្រីរតនៈជាសហភាពអាជ្ញារងជាតិនៃអបតកខ្ញុំកូនណាមានសំណួរមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រព្រឹត្តទៅលើពុទ្ធសាសនិកជនក្នុងអំឡុងពេល ចន្លោះឆ្នាំ1975 ដល់1979 កន្លងមកព្រះអង្គធ្លាប់មានធរៈដីកានៅចំពោះមុខសហជាក្រុមស៊ើបសួរនៅក្នុងឯកសារ 3 5133 ត្រង់
EON Khmer Son Son Mui Hok Sapram Piroi Hok EON Angle Son Son Mapay P Samsapi Son Son EON Chipasaparang Son Son Chet Sub Mapay Bay Samsapram Tha Praong Ka Ni Tangai Ti Dop Pumper Kai Mesa Chanam Mipon Pumon and Chet Sapram Trai Ban Chun Lia Cheng Pi Phnom Penh Nimun Katam Plechit Lep Bay Ruwik Tu Dal Wat Ong Raka Nhum Kona Chong Putu Pa Ong Tha Ta Wat Ong Raka Kaal Samai Nuk Thad Nung Khum Na Srok Na Da Mon Na Wat Ong Raka Nau Khum Yung Tuong Phuk Thang Kwa Khai Ra Kao Khum Yung Tuong Wat Ong Raka Thằng quạ khai cao vâng ta ông pra rồi dẹp pel bẩm án pì phnom penh tới đò vọt ông rồi cam nè nè pel nung mình po pì phnom penh mò ông cá nắng bà lê du quá mình chăm mình chăm đấy bận du qua bà gì mà khai là quy khai là đo đo là hốt đặc biệt phổ bình mỏ ta không ngầm lòng pê đã bà ông niệm môn vì phổ bình từ hoạt động ra cả nó ta bà ông mang từ tua rong nơi ca bà mát mẹ nghe ông pi sầm nạ cam ma pi ba không ai cả hôm rư cò ta hiền dạng đôi mà đánh đại Gần bố mô tạm phó trong ảnh bên ảnh bên ấy đấy bà ảnh bên ấy đấy Mô kia chở ơn, bà chia chuẩn chạy xung bình mô chở ơn bà Chô, kào bình nít ta bà ông bàn khơi ca bà mát mơ nghi từ lơ bà xong Phật-sát-sát-sát-sát-sát-sát xây tiết đại tế bộ về chính quyền bình mọi năng mình bàn khởi thế rồi bổ sung mở rộng và chia chuyên mở rộng và mở rộng bàn cần khởi miền đã khắc mở bún và khắc mở coi bàn bỏ tam phật đến làm ba chịu phép cả ruộng nâu mầm đó thì cô đau đang mở rộng vua Nông ca đàn bà ông này môn tư nướng tư đau ní bà ông nè chưa rơ khuôn ái như rư cầu miên ca cầm nọt đau nè nè Nên bố phê đọng bơm mê xa và nó hoa tư bố mê sau xây sẽ chỉ đi phương bình mong đọc giúp bàn còn top cũng đọt nắng ở tranh phía sông Pinh à hay su tha mất ở tòa nào với tha dọc cái na tôi răng và su răng su còn top tôi đấy mà thốt đấy rồi ô đầy và rồi ô đầy đã tôi răng su tha mất ở tòa nào với tha dọc cái na tôi răng Hãy mà nó được cao của phố mà một số xin được bay bóng Đã tăng bị bóng đọc một tuần một lưu bên lưu sóng Thì bị bố biết bóng Trong đi, chấm nói cô đã trong cao để nhau một cảnh lực lạng bị tập bốn nâng Trong mình này thà
វត្តអង្គរការតាតើព្រះអង្គមានជំរឿនទៅនិមន្តទៅវត្តអង្គរការដោយខ្លួនឯងដោយអង្គឯងឬក៏មានអ្នកណាបង្ខំលោកអពពូកន្លែងស្មាຮູ້នៅកន្លែងហ្នឹងទៅទៅកន្លែងហ្នឹងបងអត់មានអ្នកធម្មយ៉ាងទៅគោដៅទៅហ្នឹងហ្មងបងព្រោះលោកហ្នឹងតើព្រះអង្គមានជំរឿនទេកាលនោះអាចមានជំរឿនផ្សេងក្រៅពីវត្តអង្គរការនេះឬទេក៏កំណើតទៅនោះនៅប៉ណ្ណឹងឯងបងអញ្ចឹងនៅពេលដែលព្រះអង្គនិមន្តទៅដល់វត្តអង្គរការនោះតើព្រះអង្គបានពិនិត្យឃើញថាមានព្រះអង្គមានប្រសងផ្សេងទៀតឬក៏កុហកដែរឬទេនៅក្នុងវត្តនោះចម្រើនពរមកចូលដល់វត្តអង្គរការហ្នឹងឧបសាសមកនៅឧបសាសក៏នៅហើយមានលោកអង្គលោកច្រើនពីតកៅទៅដល់នឹងអស់បាទទៅនៅវត្តអង្គការទាំងអស់ប្រមូលទាំងមូលរូបហ្នឹងពីតកៅទៅវត្តសិហរតនារាមបាទទៅនៅមូលអង្គការជាមួយនឹងលោកឧបសាសមកអង្គការហ្នឹងបាទព្រះអង្គអាចដឹងថាមានចំនួនប្រមាណអង្គទេកាលនោះប្រដេចគុណក៏មិនអត់ឆ្លើយតបរងចង់ក្បាលមីក្រូហ្វូនប្រតិបត្តិការសិនអត់តភ្លើងក្រហមផងតែឆ្លើយម្ដងទៀតចាំដល់ភ្លើងក្រហមបាទដកពេលនោះមិនបានរອບចំនួនបុរសងទេបានរត់បងបើឲ្យលោកមកគង់នៅហ្នឹងធៀបលក្ខណៈឲ្យទៅលើកបលាយនៅអ៊ីទាំងដើកបាទលោកឲ្យទៅទាំងនោះអស់លើកបលាយហ្នឹងបងតើព្រះអង្គមុននេះព្រះអង្គបានមានតរដេកាថានិមន្តមកពីកន្លែងផ្សេងផ្សេងតើព្រះអង្គអាចដឹងទេថានិមន្តមកពីកន្លែងណាខ្លះលោកប្រសងផ្សេងផ្សេងទៀតដែលព្រះអង្គនិមន្តពេលដែលព្រះអង្គនិមន្តទៅដល់ឃើញនៅទីនោះស្រាប់នោះនរពោប្រសងដែលមកនៅអាការហ្នឹងភិកច្រើនមកពីតកែវពីកងតកែវកងតកែវបងគេឲ្យបោះចាក់នៅវត្តរបស់អង្គត្រៀមដើម្បីទៅធ្វើកិច្ចការផ្សេងផ្សេងនៅពេលដែលព្រះអង្គនិមន្តទៅដល់វត្តអង្គរការភ្លាមតើគេឲ្យព្រះអង្គធ្វើអ្វីខ្លះដែរចត់បាត់ពោមកដល់អង្គការមិនតាន់ធ្វើអីទេទំនេរទេលោកបុសាបានលោកប្រាប់ថាលោកគេមិនឲ្យលោកនៅបានទេពួកកណាចាស់ហើយក៏គឺឲ្យកណាសឹកដែរតែកណាមិនទាន់ដល់ពេលវេលាសឹកលោកដល់ពេលដល់សឹកបុលកណាអត់ទៅព្រោះអង្គកម្មឲ្យនៅទេបាទតើបងមិនទាន់ធ្វើអីទេអត់ទាន់ធ្វើអីទេកាន់ជុំគ្នានៅនឹងទាន់ធ្វើអីទេ
ឧបទេសមកបាបអញ្ចឹងពលលោកនៅនឹងលោកមូលដ្ឋាន មាន ធរៈពលា ប្រមាណ ដែរ ព្រះអង្គ ចន្លោះ ពេល ដែល នៅ ទំនេរ នឹង ព្រះអង្គការមិនអោយទំនេរយូរទេវកាលនោះបើហាហោជិនខ្លួនឯងឯខ្លួនឯងទាំងអស់អត់មានឧបត្ថម្ភទេអស់ហើយអត់មានឧបត្ថម្ភទេអស់ហើយ នៅ ចំពោះមុខចក្រមស៊ើបសួរព្រះអង្គធ្លាប់មានធរៈដីកានៅក្នុងឯកសារ E3 5131 E N ជាភាសាខ្មែរនៅពណ៌ទី4គឺ00 16 52 61ជាភាសាអង់គ្លេស ตอนปอติบุญอีอันโซนโซนมาเผยปีสามสปีโซนโซนชีพสารปรังในตอนปอติบุญตั้งที่พรำอีอันโซนโซนจัดซับมาเผยใบสามพรำดอลสามสปมวยพระองค์มินทระดิกาธาบรรทบเกี่ยวไอ้พระซองแต่งนู้ดตัดดำดำลงแต่งสบองจีโปเป็นนู้ គេប្រាប់ថាអស់មានអ្នកណាបំរើអ្នកណាទៀតហើយត្រូវធ្វើពលកម្មទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងតាមរយៈធរៈដីកាព្រះអង្គពីមុននេះហើយនឹងអឹន ខ្ញុំកណាក៏សង្កល់ឃើញថាមានភាពខុសគ្នាបន្តិចអញ្ចឹងព្រះអង្គកំណត់ថាធរៈដីកាមួយណាដែលត្រឹមត្រូវបើខុសគ្នាមិនបាច់បើពួកខុសគ្នាមិនបាច់មើលផ្សាយទេបើគឺដែលខុសគ្នានឹងត្រង់ថា ព្រះអង្គមានធរៈដីកានៅពេលនេះថាព្រះអង្គក្រោយពេលនិមន្តទៅដល់វត្តអង្គការព្រះអង្គមានពេលទំនេរអត់បានធ្វើអីទេប៉ុន្តែនៅក្នុងធរៈដីកាកាលពីនៅចំពោះមុខជាក្រុមស៊ើបសួរព្រះអង្គមានធរៈដីកាថាព្រះអង្គត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យធ្វើព្រះសង្ឃទាំងអស់ត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យធ្វើការទាំងស្បងជីពល អញ្ចឹងគណៈចង់បន្ទូព្រះអង្គថាតើការពិតនោះព្រះអង្គត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យធ្វើការទាំងស្បងជីពលឬក៏ឲ្យទំនេរសិននៅពេលដែលនិមន្តទៅដល់វត្តអង្គការហើយបានឲ្យធ្វើការក្រោយពេលសឹកបានឲ្យធ្វើការ ជន់ពោចេះបាទជំរាបចេះដល់ដបងមិនតាន់មានការធ្វើទេតិចបានអង្ការគេបោមកប្រមូលថាលោកមានការផ្នែកធ្វើហើយបាទបាននាំគ្នាទៅលើកទៅនប់នៅពាំងដើមអស់អង្គអត់នៅអត់នៅទេបើពេលនោះអត់មានអង្គណាមួយទេបានទេ ពុនបងទំនេរចឹងមែនប៉ុន្តែអត់ហើយអត់នេះទេបងអង្គការគេដឹងថាលោកមានច្រើនហើយបានបោមូលតទៅអង្គពួរតទៅអង្គអង្គនៅទាំងនៅក្នុងភ្នោះព្រះអង្គបង
ta càng nghe để đôi vợ ông lực lang nên chỉ càng nghe chị bà lai chỉ càng nghe ấy đứng à đứng chỉ càng nghe đại là son tu tư nơi sầm mai môn kì trời để thưa hình chấn rư dạng nè bộ tập toàn màn đoạt tiền bờ trong bất tu tha ca nghi đại ông ban đồng pin đôi chỉ và lại nơi tập hàng đã ấy nâng đại ông ban lực lượng bị hàng đàm nâng chỉ ca nghi đại và son rơi bồng pin chỉ thoa mà đa chỉ ca nghi và trăm ngay nơi sầm mãi muôn men rứ chấm ran po bị bún móm miền bờ sông ăn ăn miền này bò tập tè tập đo hai tế tại prà bờ sông ở thôi chẳng vò đo hai tế vò muốn ăn miền nào phải đây à đo hai bằng phải bờ sông ở thôi chẳng thôi tập nuo thôi tập bu à đo hai vò làm bên miền sao luôn thế bạn phải thôi chẳng ăn cà chả tang ở thôi ta bên nước bọn ai có cái những cả đạo mình chia nông bàn thế ở biển là na hiền có cái thế ở đây ở hết rồi ông cai chặt tăng ai được cái rồi thôi được rút cả nghe vào cho chúng tôi lại khăn càng nghe vậy ta kê và có bỏ bọn thuê ca nâng chạp vì mong của mán đau mong của mán hay chẳng hạn ấy dạng đôi mà đạch đá có ước cả nghe nâng bỏ sọ kia mấy lúc xong rồi chẳng được thế vò vò phức bò bộ muối màu đậm muối người bò muối hốt đầu mong pháo được thế chẳng vò ta phải ông thọ bàn khơi và song ông nam sinh đại và cây những bắp chia rồi bỏ cầm mà bị bán không ai có hôm để bằng cọp ở thui ca nghe những đại tí mình bỏ đâu có lại bán những ông này hiện cái đấy bỏ ở đây cái mà bỏ cọp ca nghe đâu có lại bán thui bỏ cầm những ông này hiện cái đấy nơi không nằm long phê là phải ở cùng nơi bọt ở nhà nâng ta miền ca của phật bát chi phật song phật sát na pi sâm na cam a pi ba rồi còn thể hiện cái máy cái hòm nơi sao máy nụ đài thực tế bất chấp bản phò chết tha bớt sang bên lúc ở bên nội vật ai ai nó tam ca tha đừng ao vào miền đây nông vật ở bên nội sang này miền ta cà ra than miền à vừa cam chứng muốn nhìn tích bọn có bạn miền thà thì cả đây tha phim nơi bên này muốn mặt đỏ nắng, bóng trời ban kia bằng không ở thưa cái áo nơi slip bóng là lão gì, hay cái nào trong bắt tu bóng thay ta nơi bên nắng, bờ admin kia còn bật chứng ta admin vọt chứng ta bóng thua bàn sô thoa sôm sờ ấy cái nông niêm chì nẹp bù thế
ខ្ញុំបានពោចេះភារកិច្ចរបស់អ្នកបួសទោះបីគេបំធ្វើតាតដល់ក៏នៅតែមានគោចំហច្បាស់លាស់ចំពោះសាសនាបងម៉ៃនោះបងមិនអោយគេឮទេក៏ប៉ុន្តែលក្ខការខ្លួនឯងពេលស្ងាត់ស្ងាត់បង ចំណែកទំនាក់ទំនងរវាងព្រះអង្គនៅក្នុងវត្តនឹងតើព្រះអង្គមានសិទ្ធិទំនាក់ទំនងគ្នារវាងសង្ឃនឹងសង្ឃឬក៏សង្ឃនឹងបុព្វនឹងកុហកផ្សេងទៀតដែរទេនៅពេលដែលព្រះអង្គគង់នៅវត្តអង្គរការនោះ បានពោចេះមានការតាក់ទងបានតាចាស់ចាស់ទេតាចាស់បាន អ្នកនងសួរនាំគ្នាបានពីកន្លែងទៅរស់តាតាក៏ដុំមុនពួកលោកសំមុនថ្មីគាត់អ្នកប្រាប់ហេតុផលពីរឿងកិច្ចការសពសារពើក៏ដឹងតែទៅបានតាតាមិនភ័យមិនបានទេមិនភ័យពលកម្មបោះហើយ មានការហាមឃាត់ឬមួយយ៉ាងម៉េចកាលនោះព្រះអង្គ Sua một đoạn tiết. Cả lúc mình miên ca tầm nhẹ tầm nông nâng đời xa ớt miên đời xa kê hám rư có miên hai phòng lại bị xỉn. Tìm ra đồn bố chê. ដំបងផុតមិនតន់ជាតឹងរឹងណាស់ណាទេបុផុតណាដល់7មេសាមកហើយមកខែពីខែហ្នឹងមិនតន់តរណាទេអាចនៅអ្នកនោមមកខ្លះអឺនៅក្នុងវត្តហ្នឹងអាចអ្នកនោមមួយតាតាអាចចាស់ហើយបានសួរហេតុផលអីគាត់នៅមូលដ្ឋានហ្នឹងដឹងរឿងច្រើនបាទអាចថ្មីបែបបានហ្នឹងហើយបានគាត់ប្រាប់ហើយគាត់ប្រាប់ថាព្រះអង្គអើយមិនអាចនៅជាបើសងបានទៀតទេនៅតតទៅទៅ គេបាក់យើបាក់អាយតាមគេហើយបងគាត់ប្រហែលផលឲ្យដឹងពីមុនដែរណាតាតាណាអឺចុះព្រះអង្គនិមន្តមកដល់មកគង់នៅវត្តអង្គរការហ្នឹងរយៈពេលប្រហែលទើបគេប្រកបឲ្យព្រះអង្គសឹកពីប្រភ្នោះ អងតិចមិនតាន់ខ្វាមក្រូហ្វមិនតាន់ប្រត់បាត់ការទេចំនួនពក 75 មក 76 សងជាសឹកបដាបដាបដាបដាបងចិត្តបើអត់អស់អស់ទៅសោះអស់ហើយ ពលនំកើតអត់ដល់ឧបធម្មដែលហើយអង្គការគេឲ្យគេប្រាប់ថាអត់មានណាពាក់អោធំយ៉ាងទៀតទេវាអោតូចតូចទេធ្វើការធានាគេហោស៊ីពេលវេលាខុសគ្នាគេនិយាយយើងចោលអា ចុះព្រះអង្គផ្ទាល់ព្រះអង្គនឹងបានត្រូវបានគេឲ្យសឹកនៅឆ្នាំណាចិត្ត6បងចិត្ត6តើនៅពេលដែលព្រះអង្គសឹកនឹងគេមានរៀបចំកម្មវិធីអីឬក៏ព្រះអង្គសឹកទៅតាមទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីពុទ្ធសាសនាកន្លងមកចម្រើនពក
ກະດະນຸມັນມີອັນນາຈັງໄດ້ບໍກະປັ້ນແຕ່ອັງການອັຍຍາບໍວິທີມີຈັດສາຄືອໍສາໂຕໃຫ້ອ້າວໃຫ້ຄໍດອບຈຶງນັ້ນຫັ້ນມີປະດັງແດ່ອັນໃດອາດເບິດບາງປູໄດ້ເບິດຄໍປາອາກປາດາຈືຄໍໄດ້ບໍທັກນາສັກດອກໃຫ້ຮູ້ຈັດ 그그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 그
chốt cầu ông pi cái bị chung đại cái lực đại cái lực là ông pi ca bằng cọp ao và song phật sát na sắc tặng ông khánh nưng tâm minh cái bị chung nam sinh như thế minh cái bị chung bảy trăm sáu mươi ba bảy trăm hai rồi có cái bị chung và toàn nam sinh tiết đại thời ban đại bảo ông ban châu rùm chúng ta có càng nghe ngon lúc cứ mặc hai chung một đòn khang chung một đòn vào phục rừng cô chìm hoa chút một chuôn nãy sắc ăn được chút chuôn ăn chút một chuôn nó ăn vào chẳng thêm một chuôn cái bộ rừng cô chìm hoa à ta nói group cái việc chung rằng nó miền ca lực là ông đôi mình đánh đá chấm pua và song Phật sát na cái việc chung đây cả nè lực là nơi pe ní cứ cái việc chung nơi nơi pe để bảo ông cung nơi vật ông là cả chấm ra pua cùng đó thì âm toàn bàn hả không? Phải ông minh trạng ca tham minh ca lược la ông minh cái biệt chung để lược la ông pi ca bờ rừng cô chấm hồ cả nãy trong bắt tu tha tá nơi cái biệt chung nơi bọn ông được ca nữa nơi pi để bọn ông cùng nơi bọn ông được ca nữa miền cái miền lược lang ông pi và song Phật sát na đôi mình đánh khla chấm làm bộ đường đi che thôi miệp ông ca miền không chỉ đào cả đôi khi bị chung tha về muốn nâng về lại lâu đi xây bị thứ hai bởi bốn chắc đẹp hôm chắc cực bọt anh lâu đi ăn miền tiệt đề ông ca chạy tăng ăn miền nợ tầm đi ăn miền nợ ấy ăn miền nợ ấy ăn miền nằm ngào nà đi cứ bởi khám tưởng ọc nì mình chênh bởi khám ọc nì hộp ọc nì à nóng chung chung nhàng bò vì bốn miền nợ tầm đi bò nó ăn miên ăn nữa ăn nữa để đây ăn với đây miên quả cam miên ta không không lòng pin nữa ta bảo ông thợ lọp score phần song phật sát na ông na đại tế để bàn slap rồi bật luôn không lòng rồi bỏ pin luôn bỏ chấm ra bỏ ông đây sập nâng cứ miền đập về tranh phim bay này bỏ tranh bay phim tam khai niên niên đây bỏ nâng miền sập bỏ tam khai bay thì từ ni đó cái thứ hai chất đập phim bay bên xa tranh phim hội viên mới cái cần đúc tục của sông này sông người đấy của ta thì nó được cùng nâu mà đang mãi một thầy ông đá đâu không tính vâng vẫn đã khỏi móm bắt ở tâm đang tẩy nào hay nào đây cả nhà trong bất tu bảo ông pi và song Phật sát na để nơi khai tật cáo ta bảo ông minh score và song ông na để bàn anh đi chơi cam rồi có thử bán thưa cốt nơi rồi có bắt luôn ở bên luôn mà bạn tôi mình đã đây bật phép ọp ăn khné có khné nấu hàng chương xa phải pray và nâng bàn tài đáp bảo thà ôi hù ai toàn đăng đây cái nào nấu nâng cái thứ ba bộ song bảy bộ song ngọc bạt ai
เรือตึงหนึ่งเกองการจะตั้งมันพร้อมนึกถึงนักการกลายมาเตียนในปีแดนพระองค์สักมาวิ่งตาพระองค์เทือบานกิจตุกธาจีอัตติตะพระซองจีกสิโกจีสักกระเดพูมหรือก็จีปิจุนทำไมพระองค์นมุนฉลาดมิซาติดมันเขาดับผมเปิลเมซาพอพวกนั่งพูดดับเปิลเมซาบอกดับเปิลเมซาตอนนั้นเป็นนักกิมินประกอบเอาไอ้บังบังเป็นวัตรูปได้ตีต้องมุนฉลาดมิซาติดบังว่ามิซาทำไว้เบื่อเรื่องตาเป็นนั่งพระองค์เทือบานเกอเอาไอ้ประกอบเอาไอ้บำเพ็ญบวชรูปได้หรือตีอันเมียนี่ว่าอันเมียนี่อันได้เมียนบวชรูปได้เลยอันเมียนี่ว่าหากใครมอกเกอเอาไอ้พระองค์จะทุกการเงยได้อันสมาการลูกจะยุบชวนเหรอยุบชวนนึ่งเกี่ยวติดทุกการในกลายนาได้ป่ะองนายจะเรียบใจกันมาเปรียบปอนปีไข่มาเนาะกาแต่มาบ่ทักกะโพดนกโพดเบิ่งว่าพวกญาติโยมมานกโพดหากโพดเบิ่งว่าแต่มาบุรอังกาสิสวดอังกาเนาะอังกานั้นดอลให้อันมานกโพดเบิ่งมานกโพดเบิ่งบ่ต้องยืมบุชวนได้คณะประตูพระองค์ต่างอ๋อนั่นคือจังประตูแต่ในขนมไข่ตะไคร้ตีอัดยุบชวนเราอยู่ชวนเลิกปลายเลิกดบวะเลิกปลายเลิกดุยนั่งวะในกลายน่าได้พระองค์ในกลายน่ะอากาหนึ่งวะพวกเขาไม่เรียกคลาสตัวนกเปียงดักนกอากาแต่มาปานนกอากาหนึ่งจากตุ่มกัดกอดฉันนกหนังแล้วสมนกกอดโดนหนังจะสถานที่เพียบกลางยี่เป็นนั่งอย่างดึงได้บ้างไม่บ่ไม่สาอะไรบ่คณะจังประตูลำปีเอาไว้ได้ป้องจูบตัวได้เนื้อเปได้ป้องเกะประกอบเอาเด็กทวีการในตะเพียงดาวนั้นตาและคันการงี้นั้นป้องจูบจูบกิจการไอ้คล้ายตัวมีนสถานเพียบโดยไม่ได้จำเป็นปะยุบชวนเมียนตูนี่ตีคลังเชียงยุบชะว่าขึ้นกำลังเชียนมกกำลังตีบวยว่าเลือกปลายว่าตีปลายเลือกนกใส่แผงยุบชวนอ้อว่ากำลังเชียนมกกำลังตีบวยตาเป็นนักบังท่านในกราบมังกรเนี่ยนะ
តែនៅពេលដែលព្រះអង្គបំពេញការងារហ្នឹងតើព្រះអង្គស្ថិតនៅក្រោមបង្គាប់របស់អ្នកណាបើនិយាយមកបើកាលនោះមិនបានសួរនាំអីគេទេមិនស្គាល់គេទេបាទ ចឹងនៅពេលហ្នឹងព្រះអង្គធ្វើការតាមអ្នកណាប្រកប តើនៅពេលហ្នឹងព្រះអង្គធ្វើការតាមបង្គាប់ផងអ្នកណា โอเคមានក្រុមគេបោះក្រុមក្រុមក្រុមក្រុមបាទកងមកក្រុមបាននៅក្រុមបាទតើនៅពេលហ្នឹងគេមានកំណត់ជាផែនការណាទេសម្រាប់ការងារដែលព្រះអង្គបានបំពេញនៅពេលហ្នឹង Đó, bỏ lúc bỏ lái kì cầm nót 30 mét bằng đói và chùm râu 2 mét mặt lơ 5 mét mặt khóm 7 mét 30 nẹ à ở hai cầm nót thật là khai ở hai rồi 30 nhưng bỏ lái បាទដល់ពេលសម្រាប់ហើយបាទអង្គវាប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:30 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមរួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំដំណាក់ផ្សាយនៃជំនាញដល់បរិយាជនឯមភឿងនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នេះហើយនឹងឲ្យនិមន្តព្រះអង្គមកចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:30 នាទីសម្រាប់ចុះ